Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь шаерысь кивалтон ёзъёсты дэмен ужаны ӧтиз. Озьы пӧртэм ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны луоз. Толон со кивалтэтын ортчем кенешонэ пыриськиз. Ужрад каръёсысь но ёросъёсысь ас коже кивалтон ёзъёслэн тӧроосынызы видеоконференция амалэн мынӥз. Элькунлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов Сарапул ёросысь Симониха но со выллем секыт югдуре шедем гуртъёсты чакласа возёз. Кивалтэтлэн кенешонэз йылпумъяськем бере улослэн выль кивалтӥсез со сярысь журналистъёслы ивортӥз. Симониха сярысь ке, та вакытлы отчы сиён-юон ваён, тазалыкез утён радъямын ни. Ужало участковой но паспорт столысь ӧнерчиос. Озьы ик Александр Бречалов министръёслэсь кабинетсэс косӥз Симониха выллем гуртъёсты кивалтэтлэн нимаз ёзчиосыз борды юнматъяны. За каждым, вне зависимости от закреплённых ранее районов, надо распределить. Вот не просто муниципальный район или городской округ, а именно те территории труднодоступные, такие как Симониха. Значит, вопрос не про там бюджет или ненормированный рабочий день. Это человеческие отношения. Нужно сделать так, чтобы люди были обеспечены всем необходимым. Кивалтэтлэн кенешоназ мукет ужпумъёс но эскеремын. Матысь арняосы шаерамы трос бадӟым пусйымон ужрадъёс ортчозы. Оштолэзьлэн пумаз Удмуртия сӥлы кароз быдӟым спортсменкаез Галина Кулаковаез. Солы 75 арес тырме. Со вакытэ ик шаерамы туризмлы но спортлы сӥзем адӟытон ортчоз. Александр Бречалов та ужрадъёсты федерал форматэн ортчытыны ӵектӥз. Шаерамы лыктыны чаклало спортъя министр Павел Колобков, мукет Россия кивалтӥсьёс но депутатъёс. Россилэн нуналэзлы дасяськон сярысь вераса, элькунлэн кивалтӥсез пусйиз: ми ум малпаське немыз понна протокольной ужрадъёс ортчытыны. Котькыӵе кичӧлтонъёслы умой дунъет сётӥськоз, малпанъёс вань ини. Кивалтэтлэн ёзчиосыныз мукет ужпумъёс но эскеремын: со бюджет, гырон-кизёнлы дасяськон, нюлэсъёсты тылпулэсь утён, тудвуэз алон. Юлия Александрова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ортчем арняе шаерысьтымы кык адями йӧ улэ кошкыса выйизы, ивортэ МЧС-лэн элькунъя управлениезлэн пресс-службаез. Нырысетӥез учыр 6-тӥ оштолэзе Красногорск ёросысь Дёбы черкогурт котырын пусъемын. Убыть шури 1968-тӥ арын вордӥськем воргорон шедьтэмын. Кык нунал ортчыса Вотка ёросысь Вотка шуре юэм воргорон усем но выем. Соин валче спасательёс шаерамы улӥсьёслы, уката ик чорыгасьёслы вазисько: нуналлы быдэ йӧ векчи луэ. Вылласянь сое шунды шунтэ, улласянь кошкись ву шӧре. Нимысьтыз валэктон уж нылпиос пӧлын нуоно, соослы кышкытлык сярысь верано. Вуэ усем муртэ адӟисьёслы юрттэт курыса ӝегатскытэк 01 яке 101 телефон номеръя жингыртоно. Ува ёросысь «Авангард» эштосын туннэ 20-лэсь ятыр тракторъёссы лыдъясько. Одӥг механизатор кык корт валъёсты лэсьтоно луэ. Возёсын чутрак уг тырмо ужаськисьёссы. Ува ёросысь хозяйствоосын тулыс бушы ужъёслы техникалэсь дасьлыксэс эскерон кутскиз. Шугъяськонъёс шоры учкытэк, техосмотрлы «Авангардъёс» дасесь. Ува ёросысь «Авангард» возёсысь трактористъёслэн корт валъёссы кылем арня пумын техосмотрлы дась вал ини. Туннэ воргоронъёс техниказэс комиссия азе поттӥзы. Дмитрий Чайников эштосын тужгес но егитэз ужась лыдъяське, возёсэ кылем арын гужем лыктӥз. Пичи дырзэ гурт техника котырын ортчытэм пияшлы тракторен ужаны сюлмызъя. МТЗ-80 тракторзэ кык арня куспын дасяз. Тормоззэ воштыны кулэ вал, да красьтыны, и всё. Остальное чисто умой ужа. Нош Николай Игнатьев тракторист луыса 30 арлэсь кема ужа ини. Ньыль ар ортчыса воргорон пенсие потыны дасяське, нош интыяз ужасез ӧвӧл. Туннэ возёсын 21 единица техниказы лыдъяське, одӥг адями техосмотрлы кык трактор дасяно луэ. Егитъёс секыт уже уг лыкто, шуэ механизатор. Татын секытгес ук, секытгес. Уй нунал гужем, гужем, уй нунал ужано есь. Отпуск, ну, что-то. Отпуск сётъяло, отпуск, но, ну, куддыръя целый месяц что-то, куддыръя уг вӧйыз пӧрмы. Возёсын туннэ ужасьёсын югдурзы лэчыт. 130 ужасьёс пӧлысь 22-ез пенсионеръёс. Туэ ньыль адями пенсие кошкоз, нош вуоно аре эшшо тямысэз. Возёс кивалтӥсьлэн чакламезъя, егитъёсты гурт удысэ кыскон понна нырысь ик улон интыя нимысьтыз программа кутоно. 34 адями, 17 корка кулэ быдэстыны. Вот али сое или басьяны кулэ, кызьы шуод ай, кылем коркаоссэ тупатъяса соослы сётоно, или выль. Вот молодёжной политикаез ке лэсьтоно, ми али малпаськиськом ини программаез принять тыроно дыр молодёжной политика, иначе милям омолаживание коллектива уз лу, пинал калык ӧз лу ке, значит, и перспектива ӧвӧл. Югдурез воштыны мукет ӵектон — ужась арлыдоослы пенсизы вӧзы компенсаци ватсан. Если городын ке ӧвӧл, но деревняын точно лэсьтыны кулэ сое. Потому что милям не соослэн ужамзы потэ, соослэн но ужам мед потоз ай. Но милям соослы, ну, жизненно необходимо, соос туннэ кошкизы ке, соос как бы дискриминацию чувствуют. И ми туэ колхозысь со компенсаци тырком, если со в 16-м году где-то, ну, 80-90 тысяч вал ке, а туэ уже лыдӟиськом но под 300 луэ со отчислениосын. Гурт удысысь кадръёсын югдурез воштон сярысь кичӧлтонэн возёслэн кивалтӥсез Кун Думаысь депутатъёслы но вазиськиз ни. Та дырысь нокыӵе валэктон ӧз вуы. Нош ӧнерчиослы кулэяськон арысь аре будэ. Эштослы кулэ механизаторъёс, агроном, селекционер, скал кыскисьёс. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын тужгес усто гуртэз но ёрос центрез быръизы. 2016-тӥ ар понна ёрос центръёс куспын ортчем благоустройствоя вожвылъяськонын нырысетӥ инты басьтӥз Алнаш черкогурт. Кыкетӥ но куинетӥ интыосты куспазы люкизы Сьӧлта но Кияса. Тужгес усто гурт нимез утӥз Кез ёросысь Выль Унтэм, кыкетӥ — Вотка ёросысь Кукуй но куинетӥез тужгес усто гурт луиз Пичи Пурга ёросысь Эдайгурт. Кыказы ик категориосын нырысетӥ куинь интыез басьтэм гуртъёс но ёрос центръёс Россия конкурсэ пыриськозы. Шаерамы лемтэй висёнъёслы пумит вакцинация азьланьтӥське. Энцефалитлэсь прививка 30 сюрслэсь трос улосчиосмы пуктӥзы. Соос пӧлысь 24 сюрсэз пиналъёс. Тодады вайтом, кылем арын лемтэй куртчиськыса нырысетӥез адями эмчиос доры 13-тӥ оштолэзе вазиськиз. Нош оглом Удмуртиысь эмъюртъёсы 10 сюрслэсь трос адями вазиськиз, 2 сюрслэсь ятырез нылпиос. Ува ёросысь Ува-Тукля гуртысь медпунктын ужасьёс оско: кезьыт тол сэрен туэ лемтэй куртчиськон учыръёс ӧжытгес луозы. Туэ, может, толэз кезьыт вал уга но, может, инфекция ӧжытгес луоз, клещъёс но кезьыт вал. Ну, думаю, это ӧжытгес. И калык же прививаться таре кариське от клещей. Пусть хоть дуно ке но, но всё равно мыно вакцинацие. Калыклы вераськом. Гуртазы улӥсь 10 адями энцефалитлэсь прививка пуктӥзы ини. Арня куспын вакцинацие 180 дышетскисьёс но нылпи садэ ветлӥсь 60 пала покчиос пыриськозы на. Туннэ Елена Миннигараевалэн «Сьӧд сюлык» книгаеныз тодматскон ӝыт ортчоз. Писательлэн творчествоез пумысен малпанзэ вералозы литературоведъёс Вера Пантелеева, Любовь Фёдорова, Татьяна Душенкова. Ужрадын чузъяськоз Елена Миннигараевалэн творчествоезъя кылдэм крезьгуро композиция. Туэ калык творчествоя элькун юртлы 80 ар тырме. Элькун юрт методикая центр луэ, кудӥз огазея вань ёросъёсысь культура юртъёсты но отын ужась коллективъёсты. Юбилейлы сӥзьыса туннэ егитъёслэн юртазы ньылетӥез «Сяме пырем» элькун форум радъяськоз. Люкаськозы Удмуртиысь 400 пала лулчеберет удысын ужасьёс. Форумлэн программаез улсын пӧртэм ужрадъёс ортчозы. Творческой коллективъёслэн кивалтӥсьёссы понна театръя, хореография, кырӟанъя мастер-классъёс ужалозы. Пӧртэм секциос радъяськозы кино-видеотворчествоен вырисьёслы, суредасьёслы. Форумез радъясьёслэн верамзыя, со луоз кенешон площадка, кытын ӧнерчиос ог-огзылэн ужан амалъёсынызы тодматскозы, туннэ нуналлы сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттозы-пертчозы. Вераськон мыноз, кызьы, кыӵе луыны кулэ вообще туала культура юрт, шуом. Кызьы егит специалистъёсты кысконо ёросъёсы, кызьы туризмез азинтоно. Но озьы ик вераськозы на туэ инкуазез утёнлы сӥземын бере ар, та ар улсын культура юртъёсын ортчись ужрадъёс сярысь вераськозы. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.